zabwino zina. Kampani ya Blantyre Hotels ayikazikitsa pa msika wa zikwerete fikitsa 17 chiwerengero cha kampani pa msikawo. Ndipo munkhani zina anthu oposa 10 afa galimoto imene anakwera pochoka kukwati itagwera mu mtsinje mdziko la Ethiopia. Tindizi komanso zambiri. Bungwe loona za aphunzitsi la Teachers Council of Malawi lati lakwanitsa kulemba mkaundu la aphunzitsi oposa 80,000 mwa aphunzitsi 100,000 omwe likuyembekezeka kulemba pofika pa 31 December chaka chino. Mneneri wa bungweli Dr. Golden Msilimba wati tsiku lotsekera likadutsa aphunzitsi omwe sadalembetse komanso sukulu zomwe zipezeke zikulemba ntchito aphunzitsi opanda chiphaso adzalandira chilango. Koma mlembi wa bungwe la aphunzitsi la Teachers Union of Malawi a Charles Kumchenga wati alembera kale bungweli kalata kulipempha kuti lonjezere masiku kuti aphunzitsi onse alembetse mkandulayi. Nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko lino yati ngakhale chaka cha 2024 nthambi yakumana ndi mavuto ena zina zayenda bwino. Commissioner wa nthambi yomwe mayang'anira ntchito a Fletcher Taonga Nyirenda wati kuonongeka kwa makina ake opangira ziphaso zoyendera komanso kusemphana maganizo pakati pa ogwira ntchito ena ndiyena mwa mavuto omwe anakhudza kwambiri nthambi. Komabe a Nyirenda omwe amayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo wokondwera kutha kwa chaka ati nthambi yakwanitsa kuchita zitukuko maka kumbali ya luso la makono. Kasimobi andi zambiri. Mmodzi mwa makomishona aku nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko lino a Fletcher Taonga Nyirenda ati ngakhale nthambi inakhudzidwa ndi vuto lakuonongeka kwa makina opangira mapassport mchakachi, nthambi yakwanisa kuchita zingapo zabwino. Iwo anapereka chitsanzo chakukhazikitsidwa kwa ndondomeko zoti ntchito yopanga mapassport izichitikanso mzigawo zina za dziko lino, kukweza pa udindo ogwira ntchito osachepera 200 komanso kukhazikitsa ndondomeko zokhwimitsa chitetezo m'malo olowera ndi kutulukira mdziko lino. Ine timayamba chakachi tinali ndi challenge ochuluka kwambiri kulephera kuwapangira amalawi zitupa zokuti athe kupita kukapanga ma business uziwa ineyo kuti pali amalawi ambiri amene amapanga timati cross border trade ma business ang'ono makamakazi mai ndiyena oteno ndi kagulu kamene kaja kamalephera kumapanga ma business komanso even ma professionals amalephera kumapanga zinthu. Ndi ife tikuona kuti no muchaka chimenechi tinakumana ndi chipinjo chimenecho komanso muchaka chomwechi bomba linatithandizira kuti tipeze solution ina yake ya temporary yomwe kutithandizira kuti tipange bridge gap yomwe tili nayo. Komabe Nyirenda analangiza ogwira ntchito ku nthambi kuti aonesetse kuti akupewa mchitidwe wa miseche komanso ndipo azika chidwi popititsa patsogolo masomphenya a nthambi komanso kukwaniritsa malingaliro a boma opititsa patsogolo ntchito za chitukuko kudzera mu ntchito za ulimi, zokopa alendo komanso za migodi. Anthu ena mdziko lino alephera kupeza mwayi opeza thandizo la chipatala kunja, kukaphunzira kunja komanso ntchito zina za malonda kamba kakuvuta kwa makina opangira ziphaso zolowera ndi kutulukira mdziko lino. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasi Aubi. Zipani zina zikuluzikulu mdziko lino sizinakonzedwe masiku omwe zichititse chisankho chachipulula chopezera aphungu a nyumba yamalamulo komanso makhansala omwe adzayimire zipanizi pa chisankho chaka chamawa. Mneneri wa MCP Jessica Bwira kumaboza zodayi kuti akuluakulu a chipanichi afotokozera ochitsatira masiku akawakhazikitsa pamene UTM yali kuyembekeza kuchita chisankho chachipululachi kumayambiro a chaka chamawa. DPP yati sanakonze masiku oti achite isi ndipo la Blessings Kang'ombe. Akristu ampingo 7th Day Adventist kubango mzinda wa Blantyre ati apitiza kusonkhana mwa nthawi zonse ngakhale likulu la mpingowu sili kugwirizana ndi izi. Modzi mwa akuluakulu ku mpingo Elder Patrick Raphael wati adindo oyendetsa mpingo 7th Day Adventist mdziko muno ndi abodza. Mtsogoleri wa mpingo mdziko lino Musa Tony Nyirenda wati anthuwa ndi amakani komanso achisokonezo. Hemano Chibwana alipatsa zambiri motere. Anthu okhulupirira chautawa kulozana zala kuti mmodzi mwa iwo akunama. Otsatira mpingo wa SDA kubangwe akudzudzula mpingo wawo kuti udabweretsa zina zodabwitsa kwambiri mkati mwa mpingo zomwe akuti mulibemo m'malemba. Elder Patrick Raphael
anati ngakhala akuluakulu a mpingowu sadawayitanepo kuti akakambirane pa nkhani iliyonse yokhudza madandaulo awo ku chechi. Kuti tinasankha ife kupembedza Mulungu palibe kusintha kuna kulikonse, tikhati kupembedza Mulungu ngati bangwe SDA Church pakana kalekale. Aliyense akamamanga nyumba amamanga nyumbayi kuti ndi yachi, ndipo ndi mawu awa ife mmene timamanga nyumbayi ndi kupeza malowa timapanga ngati za Khristu apa bangwe Seventh-day Adventist. That's why tikuti malo aso adzakhazikika mpana kalekale abangwe Seventh-day Adventist anthu ake ndife. Kumbali inayi president wa SDA Malawi muno Pastor Tone Nyirenda wanenetsa kuti mpingo udagwirizana kuti kubangwe padakali pano akhristu akumeneko asamasonkhane ngati Seventh-day Adventist. Iwo adati vuto ndilokuti anthu amene amasonkhana kubangwe ngati Seventh-day Adventist ngamakani kwambiri, komanso akukana kuti amve chiphunzitso chomwe mpingo ukunena, ngakhalenso kuti akhale pamodzi kuti onse aphunzire baibulo ndi kumvetsetsana pa zomwe sakumvana. M'malo mwa ZBS kuno ku Blantyre ndine Emmanuel Chibwana. Abweza dziko lino kudzera mtumba la maiko othandiza Mati Donor Trust Fund apekera ndi 37 million kwa chizothandizira omwe ali pa njala kudzera mndondomeko ya mtukula pakhomo pomanino. Mkulu woona za chisamaliro cha anthu omwe ali pa mtukula pakhomo kuneno Amos Chandilanga wati cholinga cha thandizoli ndi kuthandiza anthuwa kupeza chakudya komanso kuchepetsa kunyentchera pakati pawo. Modzi mwa akuluakulu a bungwe la Sisona a Joseph Kausi wati ganizo lolimbikitsa anthu wakudya za magulu ndi labwino, komabe anthu alimbikire ulimi. Steve Kalungwe andi zambiri. Mkulu wa ofesi yoona za chisamaliro cha anthu maka omwe ali pa mtukula pakhomo mboma la neno a Amos Chandilanga wauza zodiyakira Mulungu kuti anthu ambiri omwe ali pa ndondomeko za boma ziwirizi akusonyeza zizindikiro zakusowekera kwa chakudya cha magulu onse, kotero ofesi yawo yalimbikitsa kuti anthuwa azigula zakudya za magulu ndi ndalama yomwe akulandirayi. Iwo anatinso kambaka ichi boma ali kupereka ndalama zokwana 210,000 kwacha pa banja yomwe ndi ya miyezi itatu ndi cholinga choti anthuwa athe kugula chimanga pambali polandiranso ndalama za mtukula pakhomo zomwe ndi pakati pa 200,000 mpaka 300,000 kwacha malinga ndi kukula kwa banja. Ndalama zimenezi pamodzi kuphatikiza zanjalasi ndizokuti anthu atumikire kugula chakudya pakhomo pawo kuti akhale ndi moyo wathanzi. Mukudziwa kuti cholinga chimodzi cha mtukula pakhomo ndiko kuti tichepetse anthu kunyentchera. Choncho tikuonetsetsa ndi kuwalangiza anthuwa kuti pamene alandira ndalama akaonenso kuti akugula zakudya zopatsa thanzi, akugulenso tiziweto kuti akhoza kusunga. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Sisona lomwe limalimbikitsa kadyedwe kabwino a Joseph Kausi wati boma lachita bwino poganizira mbali ya thanzi la anthuwa ponena kuti anthu athanzi ndiwo msanamira za chitukuko, komabe alimbikitsa abambo kuti akhale patsogolo pa ntchito yogula chakudya poti ambiri amanyalanyaza. Boma kuti tikuyikapo mtima kuti sili kungopanga programuyo koma nokuyikaponso mawu kuti anthu kulandira mauthenga chifukwa ambiri paokha amaliganika makamaka tikayang'ana abambo amene nthawi zambiri makhala kuti mwina kupanga chiganizo chokagula chakudya kumakhala kovutirapo. Anthu ena awiri omwe akupindula nawo mndondomekoyi ndipo amakhala mdera ya mfumu yaikulu Simon Abinauli Wale komanso gogo Margaret Chimbalira avomera kuti kadyedwe kakukhala kovuta m'makomo mwawo ndipo agwiritsa ntchito ndalamayi pogulira chakudya komanso kuyamba bizinesi zing'ono-zing'ono powonjezera kugula zipangizo za ulimi monga fetereza. Ripoti la MVAC limati anthu 5.7 miliyoni akhudzidwa ndi njala mchaka cha ulimi cha 2024 mpaka 2025 mzigawo zonse za dziko lino. Mwana nkhani pano pa Zodiac mundine sibungirezi amboti ndi zambiri zikatha izi mukhale pomwepo. Lake Malawi Anglican University, Lamau, January 2025 generic intake. Fully registered and accredited by the government of Malawi through the National Council for Higher Education, Lamau is inviting applicants for the January 2025 generic intake in the following programs: degree program,
Science, Department of Commerce, Bachelor of Commerce, Business Administration, Bachelor of Commerce, Marketing, Bachelor of Commerce, Accounting, Bachelor of Commerce, Finance, Department of Behavioral and Social Science, Bachelor of Science, Public Health, Bachelor of Arts in Corporate Security and Security Management, Bachelor of Social Science in Community Development, Department of Education, Bachelor of Education, Humanities, Department of Theology, Bachelor of Arts in Theology, Bachelor of Divinity, Diploma in Children and Family Ministry, Diploma in School Chaplaincy and all forms of chaplaincy. Fees structure: Diploma 400,000 kwacha per semester. Degree programs 575,000 kwacha per semester. Accommodation 200,000 per semester. Mode of delivery: regular classes, weekend classes and block release. Entry requirement: MSCE or equivalent with 6 credits and diploma in a related field for a mature entry. For more information, download the application form from our website or request via WhatsApp or email, or submit physically at our campus located in Lilongwe near Crossroads Roundabout along Chinji Road opposite Petroda Filling Station, or Seco Transport, or call 0999 587 115. Lamau, a faith-based institution for positive change. We are Premier Bet, more than just sports betting. Experience an adrenaline rush like no other with Premier Vegas by Premier Bet. With thousands of online games, you can play fast and win fast. Play the best in crash games and slots, anytime, anywhere. All with a brand you can trust. Get your exclusive welcome offer now. Premier Vegas, where winners play. Doziati yati ikhala ndi hotela pamwamba ndi malo osewera gofu omwe watsekule kumapeto kwa 2025 mu mzinda wa Lilongwe. Wampando wa bodi ya kampani ya Vizenge kumwenda wati zichitika pomwe kampani tsopano ayikhazikitse pa msika wa zikwerete Malawi Stock Exchange akumwenda akuyembekezeka kuti apeze phindu kuzera ma dividend, apezenso phindu kuzera kuti ma shares awo azikwera mtengo. Izizi zonsezi tili ndi chikhulupiriro kuti zichitika chifukwa chonena kuti hotel imene iyi yaonjezera mphamvu ya Blantyre Hotels kuti izitha kupanga ndalama ngati ena onse komanso mwina kuposa mahotelo ena. Mkulu wa Malawi Stock Exchange a John Robson Kamanga wati kubwera kwa kampani pa msikawo ndi chinthu chapamwamba kuntchito zopititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Iwo akulongosola pa 62.4 billion imene ndalama apanga raises ndi apanga pa mtengo wa 4%, chimene chikusonyeza kuti Malawi Stock Exchange ili ndi kuthekera kuthandiza makampani a Malawi amene akufuna kuti at least apange raise ndalama kuzera mu msika wa Malawi Stock Exchange. Chinanso chimene chikutikondolesa nchakuti Blantyre Hotels zimene yapanga chisankho imene yapangayo yapereka danga kapena mwayi kwa Malawi imene timatchula ma retail investors about 4,745 amene abwera kuti azakhale ndi mpata kuti apange invest kuma shares a Blantyre Hotels. Ndiye mama shareholders amenewa ali ndi mwayi kuti at least ma value ama shares yawo atha kuzakwera kusogolo, which means taperekaso mwayi kuti kwa anthu amene angathe kukhala ndi hotel. From kuona kuti kupanga hotel mene ananenera a chairman mwangati hotel ya ku Lilongwe ikufunika ndalama zosachepera 56 million US dollars. Ni ndalama zambirimbiri za nkhani koma Amalawi akhalapo ndi danga amene tinganene kuti ma retail investors apereka ndalama zosachepera 22 billion imene yaperekedwa ku company ya Blantyre Hotels kuti thandizire kuti at least amange hotel imene. Bungo logwira ntchito za chifundo la Hidden Star Girls Foundation lati vuto la kusowa kwa ndalama yolipira maphunziro a mwana wa msungwana ndi lalikulu mdziko lino, ndipo pakufunika kuti akufuna kwabwino akhale ndondomeko zapadera zotetsera vutoli. Mlangizi wa bungwe Dr. Beatrice Matanji ndiye wanena izi pa mkumano ndi macheza omwe bungweli nakonzera kadaulo ndi ophunzira 24 omwe likwathandiza kuchokera maboma a Lilongwe, Chikwawa ndi Phalombe. Dr. Matanji ati akhulupirira kuti kudzera ndi kugwirizana ndi mabungwe komanso anthu okhudzidwa atapeza ndalama zothandizira asungwanawa kuti azakhale nzika zodalirika.
ndipo yemwe adayambitsa bungwe la era zalimbana ati pachaka amafunika pafupifupi 3.6 million kwacha ndalama zomwe pano amasonkha ndi anthu ongodzipereka. Bungwe la Road Safety Alert Foundation ROSAF lati anjinga za moto zakabaza komanso zakapalasa akuyenera kukhala ndi license pofuna kuchepetsa chiwerengero cha ngozi zapamsewu. Modzi mwa akuluakulu ku ROSAF no mhango wankula izi pomwe amalankhula ndi ochita kabaza ku Lilongwe malinga ndi apolisi. Anthu 72 afa pa ngozi zokhudza njinga za moto miyezi 6 yoyamba chaka chino, yomwe ili yochuluka kuyerekeza ndi 37 omwe adafa mnyengo ngati yomweyi chaka chatha. Andrew Viano walemba ripoti ili. Njinga za moto zakabaza zakhala zikugwira ntchito ngati zodalirika pa mayendedwe, komatu ngozi zomwe zakhala zikuchitika kamba ka njingazi zikuchuluka. Malingana ndi apolisi, kuchokera mwezi wa Januwale kufika Juni chaka chino, anthu 72 afa ndipo oposa 300 avulala pa ngozi za njingazi. Ichi ndi chiwerengero chokwera kuyelekeza ndi 37 omwe anafa komanso 300 omwe anavulala mu nyengo ngati yomweyi chaka chatha. Izi zinachititsa kuti bungwe la Road Safety Alert Foundation ROSAF liyambe kuphunzitsa akabaza momwe angapewere ngozi zapansewu. Modzi mwa akuluakulu ku bungwelo, Anuel Muhango, wapempha akabaza kuti apangitse kalata zowayenereza kuyenda pansewu. Nthawi ya chisangalalo iyi tinali pa kampeni kuyambira kumpoto kubwera pa chigawo chino chapakati, ndipo udindo wathu wophunzitsa anthu timapereka uthenga kwa anthu oyenda pasi, anthu oyenda pa njinga yakapalasa komanso njinga za moto kuti nthawi ya chisangalalo ngozi zimachuluka, aliyense akhale wosamala kupewa ngozi zapamsewu. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku likulu la polisi apita monje wati apolisi alimbikitsa anthu kuti azitsatira malamulo apansewu. Mayendedwe awo sakumatsatira kwambiri zokhuzana zapansewu, ndena kumanizana ndiwo arosafa pamodzi ndi ife apolisi kuti tiyenera kumanizana nawo anthu amene ndikuwafotokozera mayendedwe apansewu ndi kunyamula kumene amanyamula anthu ndi nthawi imene amayendera tiyenera kuwafotokozera. Wapa mpando wakabaza Association of Malawi a Joseph Petro wati akulankhula ndi anthu awo kuti alembetse njinga komanso alandire maphunziro oyenera. Mu ndondomeko ya zachuma ya 2024 kufikira 2025 yomwe yayiunika posachedwapa, boma linayika mwayi oti akabaza alembetse njinga zawo pofuna kulimbikitsa chitetezo. Munkhani zina anthu pafupifupi 71 afa mdziko la Ethiopia gamoto mwanakwera itagwera mu mtsinje. Apolisi ati gamotoyo yomwe inanyamula anthu amene machokera kumwambo wati inasempha mlatho ndi kugwera mu mtsinjewo. Galimotoyo yomwe ndi yonyamula katundu akuti inanyamula anthu ochuluka posa mlingo zimene akuganiza kuti ndi zomwe zachititsa ngoziyo. Apanso ndipo mtsizo pa nkhanizo mutisanasiyane nayenso mitu yake. Bungwe la aphunzitsi la Teachers Council lakonza kulemba mkaundu la aphunzitsi 80,000 woti awapatse chiphaso. Nthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko yati ngakhale 2024 munali mikwingwirima yakwanitsa kuchita bwino. Kampani ya Blantyre Hotels ayikhazikitsa pa msika wa zikwerete kufikitsa 17 chiwerengero cha kampani pa msikawo. Munkhani zina anthu oposa 10 afa gamoto limene anakwera pochoka kukwatira kwera mu mtsinje mdziko la Ethiopia. Pezani zambiri pa tsamba lathu zodiacmalawi.com. Mwakoma nonse. The Night of Goshen 2024-2025 crossover.